Рӕстӕг дугъон бӕхау згъоры размӕ. Цы дзы ӕрцӕуы цин ӕмӕ хъыгӕй, уыдоныл сау фӕлм ӕвӕргӕйӕ. Уыдоны ногӕй фенӕн, бавзарӕн, банкъарӕн нал вӕййы. Ӕрмӕстдӕр ма сӕ ахсджиагдӕртӕ баззайынц нӕ мысынады ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ ма рох кӕной. Адӕймаджы цард цыбыр кӕй у, уый зӕрдыл даргӕйӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕм. Ахӕм цаутӕ историйы бирӕ сты, ӕмӕ се хсӕн сӕрмагонд бынат ис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕн. Иууыл тугкалӕндӕр, ӕгъатырдӕр историон цауӕн. Рацыд 80 азы. Советтон адӕм фашизмы куы ныддӕрӕн кодтой ӕмӕ дзы уӕлахизӕй куы рацыдысты, уымӕй. Уыцы уӕлахизмӕ та тугкалӕн фӕндӕгтыл фӕцыдысты ӕнӕхъӕн 4 азы бӕрц ӕмӕ ахаста йемӕ 29 милуан адӕймагӕй фылдӕры цард. Уыдонӕй 49 уыдысты Дзауы районы Котантойы хъӕуккӕгтӕ. Тохы хъӕр арвы нӕрдау ӕрыхъуыст ацы чысыл хӕххон хъӕумӕ дӕр, ӕмӕ йӕ хӕстхъом лӕппутӕ кӕрӕдзийы фӕстӕ ивылдысты цыфыддӕр знаджы ныхмӕ мӕлӕтдзаг тохмӕ. Кӕмӕ ӕрсидтысты хӕстмӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ се хсӕнӕй кӕй афӕндараст кодтой, уыдон та иуыл иумӕ уыдысты 88 адӕймаджы бӕрц. Кутантуй хъӕу уыцы рӕстӕджы дӕр йӕ алыварс ӕндӕр хъӕутау стыр хъӕуыл нымад нӕ цыдис. Бӕрцӕй фӕндзай авд цӕрӕг хӕдзары. Абоны хӕххон хъӕутимӕ куы абарай, уӕд адӕймагмӕ стыр фӕкӕсдзӕн, уымӕн ӕмӕ уал цӕрӕг хӕдзары ныртӕккӕ зын ссарӕн у нӕ хӕхбӕсты. Котантуӕн ма йӕхимидӕг дӕр бӕрцӕй цалдӕр цӕрӕг хӕдзары аззад, нал дзы рӕзы кӕстӕр ӕмӕ йӕ фидӕн суыдзӕн, уый абон зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ уал раздӕхӕм хӕсты рӕстӕджы Котантойы хъӕумӕ. Йӕ райдианӕй хъӕу йӕ цӕрдхъом уӕнгдых лӕппу-фӕсивӕдӕй къахыр кӕнын райдыдта, ӕмӕ йӕ фыццаг азты, зӕгъӕн ис, иууылдӕр аивылдысты тохы быдырмӕ, хӕдзаргай сӕ ӕруагъта. Кӕм цал хӕстхъом нӕлгоймаджы уыдис, уалӕй. Цӕвиттон, Биазырты Гисайы хӕдзарӕй арӕзт сты цыппар ӕфсымӕрӕй: Мушкел, Мелитон, Аким ӕмӕ Михаил. Фӕйнӕ ӕртыгай фырты арвыстой Биазырты Цъицъа, Исидор, Лади ӕмӕ Тугъаны. Биазырты Зиккуыр арвыста йе ртӕ фырты Сао, Ефим ӕмӕ Григулы. Биазырты Сикъо дӕр арвыста йе ртӕ фырты Виктор, Гиго ӕмӕ Домейы. Биазырты Къотъе арвыста йе ртӕ фырты Ясон, Алекси ӕмӕ Артемы. Биазырты Никъала, Хепа, Сибистр ӕмӕ Владимиры. Биазырты Кипу, Серги, Лади ӕмӕ Димитры. Биазырты Джиуӕр, Хъаза, Мурту ӕмӕ Иосифы. Биазырты Зураб, Руха, Кузма ӕмӕ Ибрагимы. Иннӕ цӕрӕг хӕдзӕрттӕй кӕмӕй дыгӕйттӕй ацыдысты, кӕмӕй та иугӕйттӕ. Уыдис дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕстхъом нӕлгоймаг кӕй хӕдзары нӕ разынд, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр ӕнӕмӕнг уыдис, сӕ ӕввахс хӕстӕг хиуӕттӕй кӕй афӕндараст кодтой, ахӕмтӕ. Тохы быдырмӕ чи цыдысты, уыдонӕй бирӕтӕ ӕрмӕст сӕ ныййарджыты, сӕ хоты ӕмӕ ӕнахъом ӕфсымӕрты нӕ уагътой сӕ фӕстӕ, фӕлӕ ма сӕ цардӕмбӕлтты, сӕ сывӕллӕттимӕ дӕр. Фӕндзгай сывӕллӕтты сӕ мӕдтимӕ чи ныууагътой сӕ хӕдзӕртты, уыдон уыдысты 10 лӕппулӕджы. Биазырты Сау, Хепа, Зарбег, Хъаза, Виктор, Гиго, Ясон, Руха, Ладо ӕмӕ Нафи. Хепайӕн фондз дӕр уыдысты чызджытӕ, ныууагъта ӕхсӕз сылыстӕджы. Йӕхӕдӕг нал сымбӕлд йӕ хӕдзарыл, ӕмӕ сидзӕр чызджыты фӕхъомыл кодта йӕ цардӕмбал Сопио. Иннӕ бӕлццон хӕстонтӕй кӕмӕн къаддӕр уыдысты, кӕмӕн та цардӕмбал ӕркӕнын дӕр нӕ бантыст. Хӕсты агъоммӕ коллективизацийы азты уыдон сарӕзтой сӕхи колхоз. Уый рӕзтис хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кодта. Къолхозонтӕ ӕууӕндыдысты сӕхи ӕмӕ сӕйраджыдӕр та сӕ кӕстӕртӕ фидӕн рӕсугъд кӕй уыдзӕн, ууыл. Фӕлӕ сын сӕ фӕндты, сӕ бӕллицты ныппырх кодта ӕгъатыр хӕст. 88 хӕйтмардзӕ хосдзау, хуымгӕнӕг, хӕдзардарӕгӕй цы чысыл хъӕубӕстӕ фӕцух ис, уый ма царды рухс фӕндагыл хъуыдыгӕнӕг уыдис. Чи ма дзы баззадысты, уыдон уӕззау куыстытыл ифтыгъд, сӕ хъуыдытӕ та сӕ хӕстон бӕлццӕттыл. Уымӕй дӕр-иу сау гӕххӕтт куы кӕцы хӕдзармӕ балӕвӕрдӕуыд, куы кӕсы, ӕмӕ-иу айхъуыст судзгӕ маройы гас хъӕуыл. 49 кутантойаг хӕстоны ӕнусон ӕнцойад ссардтой Советон Цӕдисы территорийыл, тохтӕ кӕм цыдысты, стӕй знаджы йӕ лӕгӕтмӕ сургӕйӕ цы бӕстӕты ссӕрибар кодтой, уымыты. Сӕ номыл ма сын сӕ фыдыуӕзӕгы уӕлмӕрды рахицӕн кодтой афтид ингӕнтӕ. Ахӕм уыд дуг, ахӕм уыд хӕст. Ахӕм бонтӕ ныккодтой ӕгас адӕмыл дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр сфӕрӕзтой. Сфӕрӕзтой Котантойы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Фӕцис хӕст. Йӕ бӕлццӕттыл чи нал сымбӕлдысты, уыдон сӕ хъысмӕтимӕ ӕрфидыдтой. Ӕндӕр сӕ цы бон уыд. Сӕрӕгасӕй, уадз, инвалидӕй дӕр чи сымбӕлдысты сӕ хӕдзӕрттыл, сӕ бинонтыл, уыдоны цин дӕр стыр уыд. Фӕлӕ бӕрцыл, куыд фӕзӕгъынц, цӕссыгимӕ ӕгӕр бирӕ баззадысты хъӕуӕй тохы быдыры. Азтӕ сӕ цыды хай кодтой. Ӕнӕбасӕтгӕ советон бӕстӕ йӕ уӕззау хъӕдгӕмттӕ гас кодта Котантойы хӕстӕфхӕрд цӕрджытӕ дӕр ногӕй ныллӕууыдысты сабыр царды фӕндагыл. Цадӕггай ӕндидзын райдыдта сӕ цард. Рӕзты фӕндагыл ныллӕууыд сӕ колхоз дӕр ӕмӕ фӕстӕдӕр ссис, куыд Дзауы районы, афтӕ уӕды областы дӕр раззагон хӕдзарадтӕй сӕ иу. Фӕлӕ, хъыгагӕн, рӕстӕг ацы ӕмӕ ӕндӕр хӕххон хъӕуты пайдайӕн нӕ куыста. Сӕ цӕрджытӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кодтой, ӕмӕ уыцы процесс ноджы фӕтынгдӕр ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азты трагикон цауты рӕстӕджы. Фӕлӕ кӕмфӕнды ма цӕрой, ацы хъӕуӕй чи алыгъдысты, уыдон уӕддӕр хъуыды кӕнынц, мысынц ӕмӕ кад кӕнынц, чи адардис махӕй, уыцы стыр фыдыбӕстон хӕсты хайад чи иста, чи дзы рыздӕхт ӕмӕ нал рыздӕхт, уыдонӕн. Уымӕн ирд ӕвдисӕн, сауӕзӕгыл сын иумӕйаг цырт кӕй сарӕзтой, уый. Бирӕ рӕстӕг хъарутӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ бахардз кодтой, цӕмӕй сцӕттӕ уыдаид. Йӕ разы ныххӕд истой бынаты ма Биазырты мыггагӕй чи баззадысты, уыцы лӕппутӕ. Афтӕ Цхинвал ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны чи цӕрынц ацы мыггагӕй, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ. Йӕ саразыны инициатортӕ уыдысты Биазырты Вениамин ӕмӕ Биазырты Аслан. Проект ын сарӕзтой Цӕгат Ирыстонӕй ӕрхонгӕ дизайнертӕ ӕмӕ архитектортӕ. Ӕмӕ архитектурон ӕгъдауӕй рауад фӕлгонцджын. Цытджын ӕгъдауӕй йӕ байгом кодтой ивгъуыд азы сентябры мӕйы. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы президент Гаглойты Алан, Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандӕ, республикӕ ӕмӕ районы ӕндӕр разамонӕг кусджытӕ. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых, не пришедшие полей, Летят и подают нам голоса. Лети, лети, планета, клин устал. Лети в тумане, на исходе стаи. Я поплыву до по птичьи. Мӕн ашы бынат куы взӕрстам, уӕд ӕй ашы бынат нӕ хъуаджы нӕ равзӕрстам ам. Мӕн ашы ралӕууыди колхозы контора, правлени. Мӕ сӕ куы кодтой хӕстмӕ, уӕд-иу хом рымбырд сты, хом сӕ фӕндараст кодтой, хом сын куывтой, хуыцауӕд сӕ фӕзӕхстой. Мӕ уӕд фӕндаг хъемултайыл нӕ уыди, фӕлӕ зоумӕ уӕлӕты уыди фӕндаг, мӕ мӕнӕ торосты сты уӕлӕмӕ. Мӕ хосы бынаты ма иу федтой сӕ кӕстӕрты, сӕ мад, сӕ фыды. Мӕ ма уӕлӕусы къуылдымӕй ракастысты сӕ райгуырӕн хъӕумӕ, фӕлӕ джы 49 уӕддӕр нал сымбӕлди йӕ райгуырӕн хъӕуыл. Ӕмӕ мах ӕрбамбырд стӕм Биазырты фӕсивӕд, мӕ загътам, сӕй мӕ хӕусы хъуыддаг бакӕнӕм, уымӕн мӕ нӕуӕдзӕм азты гыццыл хъомыладон куыст нӕ къух аивгъуыдта. Фӕлӕ цӕмӕй баххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй ӕсфӕнд кодтам зӕгъын, сӕй нӕ фыдӕлтӕн хӕудон мах тыххӕй фӕхӕссыдысты, хӕудон сӕ туг ныккалдтой ӕмӕ сӕ сӕ рухс ном сунусон кӕнӕм. Ӕмӕ мӕнӕ хосы саудуртыл сызгъӕрин дамгъӕтӕй ныффыстам сӕ нӕмттӕ, цӕмӕй йӕ мах дӕр зонӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр зоной, ӕнусмӕ сӕ рухс ном сӕфт ма уа. Хистӕр фӕлтӕртӕй афтӕ фӕзырдтой, сы адӕмтӕ, сы нацитӕ сӕ историон нӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ йын нӕ кад кӕнынц уыцы нацитӕн ӕмӕ уыцы мыггӕгтӕн сомбон нӕй. Фыдӕбон сӕ ранымадтой базарты лӕппуты ӕмӕ алы мыггагӕй дӕр ахӕм уӕздан адӕм куы вӕййын байдайы, уӕд мыггаг размӕ цӕуын байдайы. Ӕмӕ уӕ номӕй госмыггагӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, фидар ӕмӕ ӕнӕниз ут. Мӕнӕ шы хъайтартӕ уыдысты, уӕдӕ шы уыдысты. Абон дӕр ыл куы ахъуыды кӕнай, ахӕм стыр хъӕутӕ нӕм хӕхбӕстытыл нӕй, бӕрзонд рӕтты. Фӕлӕ ахӕм хъӕутӕй дӕр стай астадемаг Ошӕуа ӕмӕ фӕд ныууазуй. Ӕмӕ алы хъӕу дӕр афтӕ баззади, се рдӕгӕй сухдӕрӕй иу рыздӕхтысты, иннӕтӕй нал рыздӕхтысты. Абон сын сӕ ном рымысыдыстут, ӕмӕ уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, кӕстӕр фӕлтӕрӕн сӕвиттон ӕвдисут, куыд хъӕуы хистӕрты ном хъуыды кӕнын, куыд хъӕуы хистӕртӕн сӕ номӕн ӕгъдаумӕ лӕггад кӕнын. Ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн дӕр хӕусы хъуыды сӕ зӕрдӕты мӕ сӕ мӕгъзты хевӕд сфидар вӕййын байдайы. Ӕмӕ мидӕггаг бонты хевӕд фӕзынын байдайы адӕм. Хӕст мосыдысты Кутонтуйӕ стой остӕй ӕмӕ сӕ нӕ ферох кодтой Биозырты мыггаг. Фӕстӕмӕ рыздӕхтысты 44 ӕй, ноджы рыздӕхти 39. Стыр бузныг зӕгъын фӕнды Биозырты мыггагӕн. Хотантойӕгтӕ сӕ хӕстонтӕн цырты бынатӕн равзӕрстой хъӕуы астӕу. Цӕвиттон, хъӕу дих у ӕртӕ сыхыл. Ӕцӕг сӕ хонгӕ хъӕутӕ кӕнынц Уӕллагхъӕу, Дӕллагхъӕу ӕмӕ Фаллагхъӕу. Сӕ астӕу уӕрӕх фӕз. Ахӕм фӕзӕй стӕм хӕххон хъӕу раппӕлдзӕн. Хӕсты фӕстӕ уыдысты колхозы къанторӕ, библиотекӕ, дӕргъӕй-дӕргъмӕ хордон, мӕнӕу найгӕнӕн мустӕ, зыгуымдӕттӕ, силосы уӕрм, колхозы фосӕн дыууӕ стыр скъӕты хосы цъеритӕй иу чи байдзаг, ахӕм дардыл ӕфтауцдон. Уыдон библиотекӕйӕ дарддӕр иууылдӕр дзурӕг уыдысты, хъӕубӕстӕ иумиаг хӕдзарады рӕзтыл цы удуӕлдай куыст кодтой, ууыл. Уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ацы бынатӕй сӕрдыгон изӕртӕ хъуыст фӕсивӕды цины хъӕлӕба, сарӕзтой иу хъазт. Ӕмӕ кафыдысты, зарыдысты. Лӕппутӕ ма-иу дзы футболӕй дӕр сӕхицӕн ахъазыдысты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд та ацы бынат хъӕубӕстӕн ссис сӕ хӕстон лӕппуты фӕндарастгӕнӕн бынат. Фӕндараст сӕ кодтой кӕм иугӕйттӕй, кӕм къордгӕйттӕй. Уыдонӕн сӕ фылдӕр ацы уӕзӕгмӕ нал ссардтой фӕндаг. Чи дзы онгцухӕй рыздӕхт, чи цӕфтӕй. Уыдис се хсӕн архайӕг фронтмӕ чи нӕ бахауд, фӕлӕ ӕндӕр ран чи сбӕззыд, ахӕмтӕ дӕр. Абон уыдонӕй иу дӕр не хсӕн нал ис. Фӕлӕ сӕ ныр ӕрбамбырд кодта ацы цырт, хӕсты агъоммӕ сӕрӕгасӕй куыд уыдысты, афтӕ. Цырт арӕзт у къусгонд зиллаччы хуызы, кӕцыйӕн йӕ хъӕбысы астӕуӕй судзы цырагъ. Фӕрсӕй-фӕрстӕм хӕрдмӕ зул ӕвӕрд гранит къӕйтыл сызгъӕринхуыз хъӕрнывтӕй фыст сты сӕ нӕмттӕ. Номхыгъдтӕн сӕ ӕргом здӕхт у арвырдӕм. ӕмӕ адӕймагмӕ равзӕры ахӕм ӕнкъарӕн, цыма дзы алы хӕстоны фыст ном дӕр кӕсы, йӕ уд кӕдӕм атахт, уырдӕм, уӕлӕрвтӕм, ӕнусондзинадмӕ. Эта идея пришла в голову нашим родственникам близким, и на одном из застольев мы обратили внимание на то, что идея очень хорошая, что сегодня, как выясняется, столько представителей фамилии Бязровых, кто не вернулся, кто вернулся, стала задача, как увековечить эту память. Значит, и возникла идея о том, что выделить место в нашем селе Котанто и, значит, сделать что-то. Сперва планировался обелиск, потом решили сделать что-то более монументальное. И возникла такая идея, привлекли архитекторов, приехали сюда с Владикавказа, оценили, посмотрели это все. И возникла такая идея, которая была представлена на суд нашим всем представителям фамилии Биазровых. Поддержали и взялись за дело. Вроде получилось, я думаю, достойно, потому что нравится всем. Но самое главное в том, что память увековечена. И я думаю, что наше поколение, которое идет после нас, будет гордиться своими дедами, прадедами, ну и фамилией, конечно, нашей. Я думаю, что мы достойны. Ошысырты сарыстом нӕ зынгхуысты мыггаджы хуыздӕртӕ ошыдысты хӕсты быдырмӕ, кӕсытӕн хъыгагӕн сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ не рыздӕхтимӕ. Фӕстӕмӕ чи рыздӕхт, уыдон нымӕцы уыдис мӕ фыд дӕр. Гас нал у ерын тӕккӕ, фӕлӕ ӕрцыдис шӕфӕй, ам ма фӕкуыста, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг ӕрцыдис мӕ фӕрынчын ис мӕ 1990 ӕртыккӕгӕм азы фӕзиан. Кӕддӕр хӕстӕн йӕ райдианы уыдон Котантойы уӕзӕгыл кӕрӕдзийы фарсмӕ цардысты. Ныр та сты кӕрӕдзийы фарсмӕ хӕцы цыртдзӕвӕны рӕнхъыллӕууӕг хӕстон салдаттау ӕмӕ кӕд хъыгагӕн хъӕу ӕдзӕрӕг кӕны, уӕддӕр сӕм Биазыры байзӕддаг кӕмфӕнды ма цӕрой, ардзысты фӕндаг. Хаст куы фӕцис, уӕд семӕ кӕм ыстут? Олозы нхъӕлмӕ уӕм кӕсы. Чи зоны, у сау сыджыт уӕ хъӕццул, фӕлӕ уӕ куы тынг фӕндыд зарын. Чи зоны, у сау сыджыт уӕ хъӕццул, фӕлӕ уӕ куы тынг фӕндыд зарын. Моцарты фӕзынд, макуы уӕд хӕст. Базы ма ӕрыгон адӕм ма базоной хӕсты сахар, уый.